Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Malaysiar mazé asé dé endilla duwá Rohingyar fuain nalar mazé fori baade añzi giyé goi adde mara giyé dé endilla kessú hóbor. Hás gorí Malaysiar mazé asó dé báiyaindor hañsé dorhás, video aré bec bec gorí share goríba. Hár uggúa Malaysiar mazé asé dé Rohingya ókkol, zetaráttu fuain asé dé endilla maa bafor hañsé foóñse fán aijjar video wa. Yar baade ar kessú Malaysiar dóra forar hóbor asé. Toi aijja tarík óilde 20 tarík May 2025, aijja din óilde mongolbar. Ziyán onoráre añí hóbor buzái didde asé, yían óilde Malaysiar Ampang ottú publish óiye dé endilla hóbor. Zibá niki Ketua Polis Daira Ampang Jaya, nam óilde Assistant Commissioner Muhammad Azam Ismail zibá asé, tañr torfóttu hoódde, hoódde endilla duwá hoódde guri guri Rohingyar fuain ókkol Longkar mazé, nalar mazé eriya foijjé. Te ze zagar mazé faní bicí óile bicí salu, buijjó niya? Te endilla zagar mazé foijjé dé ziyán niki Rohingyar fuain hoóidde zaga asé, yían óilde ziyán Dewan MPAJ Kampung Cheras Baru hoiyére ziyán asé, yíanor mazé eriya, buzí faijjó né? Te ar mamala ziyán asé, yían óiye dé goto haliya aijinnar thaim 6 baze 7 minitor mazé mamala yían óiye, en hoiyére leikké. Yar baade mamala yían óiye dé yíanor babute zani fari baade Malaysiar zibá niki fulic adde zibá bomba department asé, sokro mokro onorá dekódde foto mazé ibáre bomba hoóde eriya, buijjó né? Ítara duní departmentor torfóttu ze zagar mazé mamala óiye dé asé, zaga yíanor mazé fóron giyé, zai baade tahkikat goijjé dé eçé, ze Longkar mazé duwá Rohingyar fuain foijjé dé asé, dunúa guri guri maiyafuain en hoór, ziínor mazé niki ekzonoré bóle zaga yíanor awam pablik ókkolor torfóttu basai loiyé, ar ekzon endilla fanír úñtor zoriya mani hoçé añzi giyé goi ekmata en hoiyére leikké wa. Toi yar baade goto haliya Malaysiar zibá niki bomba adde fulic department ya dhoilla bodhoilla ziín niki asé, ítarar torfóttu endilla boóut hótun tuaiyé. Eçé ze duwá fuain foijjé dé asé, ínor mazé ekzon óilde 11 bosóijja, 11 bosóijja zibá asé íbaré awam pablik ókkole basai loiyé. Yar baade ar uggúa 10 bosóijja fua, íbaré mani tuat accíl goto haliya raitor 10 baze 30 minit foijjonto tuaiyé, buijjó niya? Toi tuai baade yó fua íbaré goto haliya aijinna luat no fa. Toi ar thaim íbar mazé beca beci andár adde, mani zore tuane miyaiyóre dor gorí aiccé dé tola bóli, ítara mani ki goijjé, stop goijjé. Yar baade abar aziya biínna ariya 20 tarikor din ítara abar tua cúru goijjé en hoiyére leikké. Toi yar baade abar aziya biínna Cheras Barur zibá fulic department adde bomba department zibá asé, íbar torfóttu tuaité, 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 zibá niki uggúa 10 bosóijja guri maiyafua hoóidde asé, íbaré bóle ze zagar mazé íba dhufi giyé goi dé asé, Longkar mazé foijjé dé asé, yíantu goni goni 6 kilomitar hañsé hañsé oinno arekkán zagar mazé zaiyóre maiyafua íbar mora lac zibá asé dé asé oijjé goi. Te zaga yíanor mazé zaiyóre gura maiyafua íbaré faiyé en hoiyére hóboror mazé leikké. Te ziyán niki mamala óiye dé asé, gura maiyafua íba mani zaiyóre oijjé goi dé faiyé dé zaga ziyán asé yían óilde ziyán niki Sungai Krayong Taman Cheras Indah hoiyére ziyán asé, yíanor mazé zaiyóre maiyafua íbaré mani ítara luat faiyé en hoódde eriya, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Te hás gorí óre bái enol, yínor babute aró lamba cura social media mazé manúic ókkole comment ókkol dedde dehá zar. Hoóde Malaysia mazé ziín niki pelarian Rohingya ókkol asé, ítara hoóde maa bafe hoóde fuaindóre no sóole. Buijjó né, hás gorí añí hoóidde no bái enol, ítara hoódde in, hoóde kessú Rohingya ókkole hoóde nizor bou fuaindóre góror bútore rakíyore tala mariyóre hoóde ham horos sikí uikká zagói. Ar kessú hoóde nizor fuain suain ziín niki asé dé asé, baf hoóde hamot zagói, maa górot tákile fuaindó hoóde rasta rasta zaga bazar mazé thó thó duñrat táke. Yar baade ar kessú hoóde endilla eçé ar Malaysia decót molai ókkolor ziín niki gas gosala gola gala asé, eçé zai zaiyóre uániya siri tiriyóre hágoi, e decót maincólla hoijja degoi, fuaindór loiyóre bicí hóraf hóraf word ókkol estemal goré, bura hotá estemal goré, en hoór manúic ókkole comment de deriwa. Te hás gorí bái enol, en hon añí bonnai gorí de no, añárar koumor, ítara comment de ziín niki hoór. Te endilla waki ódde hoódde hoilé onoráttu sóola foribó nizor fuzí aindóre. Te yar age endilla boóut mamala ókkol óiye dé asé Malaysiar mazé, fuain ókkol dhufi dhufi moijjé dé Malaysiar Pulau Pinang ot óite endilla aró zaga bazar mazé. Aró endilla mamala óiye accíl dé Malaysiar mazé hoódde tong sampah asé dé, sampah thal, sata thalottu uáin en háiyore bicáli sis óiyore endilla mara giyé dé endilla asé mamala ókkol Rohingyar fuain. Te etolla bazi ól decór mazé bicí duk faiyó, toklif faiyó, bicí duk toklif gorí Malaysiar mazé aiccó ar ainnó. Aní baade dec inor mazé aiyóre zodi añára tuáñrar maa bafor cóñçottu cóñço golti zoriya nizor fuain mara zar en hoddé hoilé, te yián ekkán bicí boro hotá. Te hás gorí sóola foribó, yar baade ar nizor fuaindóre zuban ziyán asé de asé, yiánoré yó sóola foribó. Yar baade foriyar górot, foriyar bíçar mazé zaiyóre gula gala uain yián endilla loiyóre zagói hoódde, iínoré yó zeddúr fare eddúr faile sóla foribó. Ar hás gorí eggúa añárar gura bóin mara giyé hoódde asé Lonkar mazé dhufiyóre nalar mazé. Allaye bóinoré jonnot ata gorók, ar tañár maa baforé duní zonoré endilla sobor ata gorók. Aññí dua gorír hás goríyoré. Toi ze duwá maiyafuain Lonkar mazé foijjé, ekzonoré basailé ekzon mara giyé hoódde asé. Toi duní zon ki ek góror fuain, yáto síra síra, yían honó eçé dóriyoré nohó, buijjó né bái? Enolla aññí hóborot ziyán hoiyí, yían hoóidde onoráre uá. Buijjó né? Toi ek góror fuain né náki síra síra hoói nofarí, lekin eçé ítarar boc adde, ítarar mani hoddúr maiyafuain morotfuain ín bái hoiyé dé. Yar baade arekkán hóbor, Malaysiar Kelantanor Kota Baru dháke ziyán Ketere hoiyóre asé dé asé, Keterettú pabilic óiye dé endilla hóbor eriya. Zibá niki Malaysiar fulic adde PGA department asé, ítarar torfóttu endilla ekkán góror mazé dalalir mamala loi manúic ókkol aza goré dé yíanor babote mani hóbor fai. Ítara eggúa operecon solaiyé hoódde yían zana giyé, edres óilde ziyán niki Lorong Dato Kado, yar baade Jalan Said Kuning hoiyóre Keteror mazé ziyán asé, yíanor mazé binnar thaim 11:30 baze gotá háliya yían hóbor nelaiyé. Toi mani gotá háliya ói zaibo deri mamala, buijjó né? Toi endilla ítara operecon solai baade duwá Malaysiar decítta molai ítara dalal hísafe dóijje. Yar baade goi ítarar góror mazé zaiyóre tahakikat gorí baade 11 wá óilde Bangladecítta morotfua, 19 añárar Bormá decítta morotfua ar fañssúa maiyafua. Mani añárar Bormá decítta 24 zon asé. Gór yíanor mazé zaiyóre ítara, mani ítara bekkúnoré gireftar goijjé. Yar baade ze niki manúic ókkol asé dé asé, ér bútore kessú Bangladecítta ze niki morotfuain luwat fail dé asé, fotót dekóra. Ítarattú pasport accíl, pasport tákile yó ítarar pasportor mazé cóp nái, mani bodar koros gorí aibar somot ze permit loiyóre góre diba nái. Yar baade añárar Bormá decítta ze niki asé dé asé, ítara ziro ziro kessú nái. Toi étolla bóli ítararé bodar koros kes loiyóre ítarar uore mani kanuni karwai gorá zaibo. Ze niki manúic dóijje dé asé, ítarar boc óilde 31 bosórottú dóra dóriyoré 57 bosóror dormiyanor mazé ín hoiyóre leikké. Toi eçé hóbor ínoré lamba goríyoré leikké dé asé, onoráre aññí baçimma buzái di dé. Eçé fotó mazé dui zon dekó dé, ín Malaysia decítta molai fuain. Toi ítararé dalal hísafe dóijje dé eriya, buijjó né? Ar baki zikká dé foila ín baade decítta. Ar mamala óilde zaga ziyán asé, onorá fotó mazé dekó dé yá. E gari din yían íno cáfa mariyoré dóijje, baade bíça gór zaga yíanor mazé dóijje dé eriya, buijjó né? Ziyán niki Keteror mazé Kado hoiyóre fara asé, Kelantanor, yíanor mazé mamala. Yar baade yíantu ar kessú hóbor, Malaysiar ziyán niki Pulau Pinang asé dé asé, yíanor mazé Timur Lautor mazé gotá háliya eriya ekkán zagar mazé operecon solai baade 76 hañsé hañsé baade decítta manúic ókkolóre sek goijjé. 76 zon ínoré sek gorí baade dokument sára luwat faiyé dé endilla 25 maincóre gireftar goijjé hoiyóre leikké, hóbor lamba gorí leikké, onoráre aññí baçi gorí buzái di dé, miyaiya zoiya baade decítta manúic. Yar baade arekkán diyóm, yían ódde Malaysiar ziyán niki Seberang Perai Selatan hoiyóre asé Pulau Pinangot, yíanor mazé yá. Toi dekó dé yíanor mazé 10 zonoré sek gorí baade Kilangot fañs zonoré gireftar goijjé, en hoiyóre hóboror mazé leikké dé asé. Yar baade onorár muúntu arekkán diyóm dé asé, yían ódde Seberang Perai Tengah hoi ziyán asé uá Pulau Pinangot, yíanor mazé gotá háliyar mamala bekkún, buijjó né? Toi dekó dé zaga yíanor mazé zaiyóre 11 zonoré sek goijjé, hanar duan manar duan endilla eriya. 11 zonoré sek goríyoré ancto zonoré gireftar goijjé, dokument sára manúic. Yar baade onorár muúntu aññí arekkán diyóm, yían ódde Pulau Pinangor mazé ziyán niki Seberang Perai Selatan hoiyóre asé, yíanor mazé 10 zonoré sek goríyoré tin zonoré gireftar goijjé hoiyóre leikké. Toi acá gorí buzí faijjó bái, ene onorá eddúr mazé céc gorí dir aññí. Assalam.